Już lipiec na puklu. Byli se Kesik, Lech, Czech i Rus. 3 braciki, które osiedlili się na zachodzie, południu i na wschodzie. Znocie to pewnikiem ja, ale latoś dokuplowo się ku nim jeszcze Grek. Ja miarkuję, że pewnikiem macie pełny zadek tego Euro 2012, pełny zadek futbalu, fanów i tych wszystkich klukszajsów i mądroków, którzy sztyc i jednym cięgiem tuplikowali mu i że Poloki nic się nie stało, Poloki nic się nie stało i tych naszych ci Poroków, futbaloków, którzy robili co mogli i co nie za tela poradzili coś ich zrobić. A ja chciałbym sam tutaj, dopiero dzisiaj, gorko podziękować naszym chłopcom, osobliwie za to, i że one same tak wartko podziękowali nam, polskim kibicom, za wsparcie i wspomożenie i że tak gibko dali nam laufpas od tego boleściwego i przykrego obowiązku robienia dobrej machy do złej, co tam złej, usmolonej do ostatka gry. I że dzięki tej jej uprzejmości mogli my blank wartko posroniać wszystkie biało-czerwione akcesoria i przydawki i żadno ci tam narodowo pana już nie pozaścierała, nie zasłoniła szykowności, gryfności futbalu, o którym miarkujemy ino jedne. Gryfny futbal jest ino tam, kajnoz nie ma. A kiedy usłyszał Szpakowskiego, który rządził z drukiem i że to ci jest razinku piękno futbalu, wiedziałech, co nasi już wypurdli ze tego Euro 2012. Styknie tego jamrowania, mamy już przed sam lipiec, lato całkiem pyskiem, dziecka już czyż sam tutaj umie na pniokach, we tej mojej 17 nie wyrobiają, zrobiło się net blank cichuśko, nie tak do ostatka, bo przecież Teroski sam u nas na Śląsku mało wiele kogo ze śląskich familiów stać na to, co by dziecka wykludzi kasik na ferie. I sami się wspomniał jeden wiczny fal. Dawniej do mojej szuli smycyli zawdy mliko, albo od Jądercynej ze Krolskiej, albo od starej Kaczmarkowej ze Logebnickiej. Jak ci to tam smycyli, to już inkszo poragalut, bo czasem to i my, co by ino wykuglować się od lekcjów, szli za rozki po 8 do mleczarni, kaj te kany z mlekiem. Bocza, co Rus Kesik przyjęło formą ze maluśką rolwagą, jego ciągnął gryfny, fajnisty Ezel. A można to ci był stary Morgenschnabel ze dziąższynej szkoły, ze tej ci dawniejszej Łozimnowskiej. Już nie Bocza. Ta fura sztopła kole mojej 17, kole taki fojerplumpy, stary Formon, może to i był stary Ceglarski, poszł do szule, a my jak to zawdy syncyska napoczli mierzić, napasztować, szkubać, tyrpać tego biednego Ezelka przy ojku. Ino jeden synek Michał od hajmanki stoł ci się z kraja i nie szczerowo ci tego zwierzoka. Łoros wylazuje ze szuli ten Fornon, łodze zielony jak stodiosko i dawaj tyrać ze bicyskiem, ze takim korbaczem za nami, co by nam po tych życiach wyszczylać. My czytali, śmikali kaj w tomu, ino ten ślimok Michał od hajmanki łostał przy furze, bo myślał, co jest niewinowaty. Przecież on tego Ejzla Blank nie szczerował. I dostał od kuczera panga bez pychoty. Ani nie doczkał, co by go on praskał, jeszcze ze drugi zajty i ty zaroski pitnął drap do szule. A tam ci się we drzwiżach wrąbał ci we tego naszego księdza Wale, we tego kapelunka od Katymusu. Co za szus i grundelok zecia, synek! Wrzesknął nas kapelunek i prasnął ci go ruzać bez pysk. Westemnie zaślimtany w polu Michał na słody i ginał czas się ci ze naszym rektorem Balcarkiem. A coś ty tak wrzescy, choby cię w to ze skóry obdziewał Łochintolu? Pyta ci się go ten rektor. Bo ksiądz kapelunek maźli mnie bez pysk, a jo przeca temu Ejzlowi Blank nic nie zrobił. Wystękał Michał. No i Michał dostał 3 raz bez sznupa po fresie. A i że to dzisiaj też o fajrancie dla szkolarzy, to można jeszcze coś większego. Wiecie, większością szpasowne cufrale przytrafiały mi się kaj wlejza kasik do kaczmy, albo birsztuby na laga. Łamża lecy kiedy do jednego szynku na naszej krojce, kaj sztyc gości jeden istny. Manek. Mianowany Dziambry. Mieści już też ta na pędzeli, ale ostał do Teroska Ferniokiem. Fresa Monikę 7 grzechów głównych, sztyjsty szłepie piwo i gorzoła, przed pędzyją to i na pomp. Pomogło gospodskiemu, bez sołki dzień mu się pychol nie zawiło. Napasztuje wszystkich, korzy mu poradzi przysrać, chociaż mieni przy tym i że to jest on taki kocynder i szpasownik.
Wlozek do tego szynkołyńskiego tydnia, obsztalowałem się jak to mam bez zwyku, piwo i ku temu gryfnisty achlik, a z kuli tego, co mają mnie tam za jakiegoś ich srogiego mądroka, toż też przy każdej swadzie zwracałem się do mnie, co by ich odsądzić. W ten czas było deczko inaczej. Malnek albo nie miał pieniędzy, albo gospodski zakazał mu szynkować piwo, dosik i że siedział blank cicho i rozwiązywał krojcula. Ja się poleku śluchnął ta moja laga, a że Łorozmanek spytał ci się mnie, panoczku Ojgień, a można wy mi rzekniecie, jako ci to była ta cera gospodarza i gospodyni. Ludzie, niechoby pieruszcie lub co płacimy, no, dziura we Filipie. Bez pora oka bzików, bez moja palica przerajtowało tysiące myśli, też perocko próbowałeś pomiarkować, kim są gospodarz i gospodyni. Coż tyż to mogę być? Pierwszy myślunek chłopi Rejmonta. Generalnie jakieś geschichty o chłopach pampuniach Bambra. Ojgień, pozbieraj myślunek, pokos to nie darmo, mają cię za mądroka, wykosz się wiedzą. No ale trzeba się jakoś ich ratować, można jakoś ich podpowiedź by się przydała. Manek, a o jaką geschichta o jaki utwór ci się rozłazi? Pytam się go fałecznie. Ludzie, jego odpowiedź sprawiła, i że tamesznej szynkierce kij wyforsknął bez kichon, stary haj na gołębiosz wnet by łyknął swój aklik, a mnie chnetki by był ze gęby wyfuknął gibic. No, panie Ojgień, bo ja nie pamiętam ginał, jak to leciało. Elemele dudki, gospodarz malutki, gospodyni puklato, a ceruszka, no i razinku nie poradza się wspomnieć, jako była to ta ceziczka. Ojgień z Pnioków.